So I wait, but you hate. You have so much to say. For you, I'm true. I have so much to give. Though you know that I'm yours, my love, I think I'm gone.
premier brin de muguet ou le jardin de Sophie de Joël Lapassé. Sophie habite avec ses parents une petite maison posée au centre d'un village de montagne. Elle n'a pas beaucoup de jardin, juste une bordure de terre noire qui protège le devant de la maison de la rue. C'est triste, la terre noire, pense Sophie. J'aimerais bien de l'herbe verte devant ma maison avec plein de petites fleurs qui pousseraient avec le soleil de printemps. Le soir, en s'endormant, elle rêve de 1000 fleurs qui sentent bon le miel et dont les tiges se balancent avec le vent. Elle a bien remarqué quelques paquets de graines dans les étagères avec dessinées sur le sachet des fleurs de toutes les couleurs. Peut-être que si je semais ces graines, notre petit jardin deviendrait magnifique. Après les dernières journées de pluie, le sol est bien humide. Je vais semer toutes ces graines, se dit Sophie. Je ferai ainsi une magnifique surprise à maman pour le mois de mai. C'est le moment de sortir la pelle, le râteau de plage et le petit arrosoir soigneusement rangés depuis l'été dernier. Avec ardeur, Sophie commence à racler la terre pour sortir quelques méchants cailloux qui encombrent la bonne terre. Elle a déjà vu semer dans les champs et sait qu'il faut bien étaler les graines pour qu'il y en ait partout la même quantité. Elle a même découvert quelques racines d'une plante que maman avait achetée et qu'elle n'avait pas eu le temps de mettre dans la terre. Lorsque tout est bien semé, planté, elle admire avec satisfaction son travail en poussant un grand soupir d'aise. Ce soir, Sophie est épuisée par son jardinage et se couche plus tôt que d'habitude. Elle rêve dans son sommeil lourd de vilains moutons qui arrivent pour brouter ses fleurs. « Allez-vous-en, vilains moutons, vous abîmez mon jardin !» Dès le matin, inquiète, elle se précipite pour examiner son petit coin de terre. Tout va bien, pas de moutons, mais des oiseaux qui picorent quelques miettes devant la maison. Sophie surveille et tape dans ses mains pour effrayer tous ces affamés. Les oiseaux sont très occupés à faire un nid sur le toit de la maison. Ils ne partiront pas facilement. Elle dépose sur le sol quelques miettes de gâteau assez loin de sa bordure. Comme ça, pense-t-elle, ils ne viendront pas picorer mes graines. C'est long à pousser et chaque jour, avec patience, Sophie protège son petit jardin des lancers de ballons de son petit frère. L'arrose, enlève quelques vilaines herbes qui n'ont rien à voir avec les belles fleurs attendues. Elle encourage même le soleil à venir chauffer cette petite terre qui doit changer l'allure de sa maison. Depuis quelques jours déjà, il fait beau. Un doux soleil perce les nuages pour réchauffer la nature et c'est comme si un voile de verdure s'étalait devant la maison. La terre disparaît peu à peu sous les jeunes pousses vertes. Et puis, devinez ce qui pointe son nez en premier. Quelques petites clochettes de muguet parfumées. Les racines que maman n'avait pas eu le temps de planter. C'est merveilleux. Sophie est heureuse et contemple son petit jardin comme un coin de paradis. À demain pour une autre histoire.